Ex qana' ex qaawa' ma sa sa' lee ch'ool jun sut jun wa wi' chik nikinwulak eerik'in chi xwotzb'al li raatin li Jehova Dios re li kutan a'in sábado wanko wi'. Laa'in qawa' Manuel Pop nink'e chi numtajenaq xsahilal sa' lee ch'ool yalaq ta chi b'ar nekextaliman yalaq ta chi b'ar wankex. Jo'kan naq sa' li hoonal awe' taqawotz li xb'een raqal re li kutan a'in ut li chaab'il esilal. Li xb'een raqal naqataw sa' li choxahil na'leb' Sabiduría, sa' waqib' raqal taqatikib' rilb'al sa' kab'laju ch'ol tooraqe'q toj sa' li waqlaju. Naxye chi jo'kan. Li choxahil na'leb' naxk'e rib' chi tawe'k. Li choxahil na'leb' jwal nalemtz'unk jo' li saqenk ink'a' naru xchupb'al. Eb' li nake'rahok ut nake'sik'ok re, nake'ril ut nake'xtaw chi junpaat. A'an ajwi' nolxk'ut rib' chiruheb' li nake'rahink re. Ani toj eq'la naxik chi xsik'b'al, ink'a' naxb'ay rib' chi xtawb'al, chunchu naxtaw chire li rochoch. Naq wank laach'ool chirix li choxahil na'leb', a'an xtz'aqlojik ru li wank sa' xyaalal. Li ani nayo'lek chi xsik'b'al sa' junpaat taakole'q chiru chixjunil li ookel k'a'uxl. Xb'aan naq a' ajwi' li xchoxahil na'leb' na'elk chi xsik'b'aleb' li nake'k'ulub'ank re. Chi anchal xch'ool naxk'ut rib' sa' xb'eheb' ut naxk'e rib' chi tawe'k sa' chixjunil li nake'xk'oxla. Ex qana' ex qaawa', a'an a'in raatin li Dios. Li Qaawa' kixk'e qayu'am, kixtoj rix qamaak naq kikamk. Muqb'ilo rik'in lix kik'el, chiqapaab' ut qak'ul sa' qach'ool. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xk'ehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ol sa' xk'ab'a' Jesukriist. Li xkab' raqal li raatin li Qaawa' Dios re li kutan a'in naqataw sa' xb'een xhu li apóstol San Pablo rik'ineb' laj Tesalonicense naqatikib' rilb'al sa' li kaahib' raqal oxlaju ch'ol Tooraqe'q chi rilb'al toj sa' li wuqlaju. Naxye chi jo'ka'in, Li xk'ulunik li Qaawa'. Ex qas qiitz'in ink'a' naqaj naq q'oqyinaq ru eena'leb' chirixeb' li kamenaq re naq ink'a' chiraho'q eech'ool jo'keb' li junch'ol li maak'a' neke'royb'eni. Ma ink'a' tab'i' naqapaab' naq li Jesús kikamk ut kiwakliik wi' chik chi yo'yo? Jo'kan naq li Yos tixwaklesiheb' chi yo'yo rochb'een li Jesús eb' li xe'kamk sa' xk'ab'a' a'an. A'in naqaye eere jo' raatin li Qaawa', laa'o li yo'yooqo, li wanqo toj reetal sa' xk'ulunik li Qaawa'. Moko laa'o ta xb'eenwa li tooxoke'q chiruheb' li ak xe'kamk. A' ajwi' li Qaawa' taakub'eeq chaq sa' choxa sa' xq'ehil naq jun li arkánjel taataqlaaq rik'in xyaab' xkux ut taayaab'asiiq xtrompeet li Yos. Toja' naq eb' li xe'kamk sa' xk'ab'a' li Kriist xb'eenwa te'wakliiq chaq chi yo'yo. Ka' chik laa'o li yo'yooqo, li toj wanqo, toosaapuuq sa'eb' li choql qochb'eeneb' a'an re xk'ulb'al re xk'ulb'al li Qaawa' sa' iq' ut chi jo'kan wanqo junelik rik'in li Qaawa'. Ex qana' Qaawa', a'an a'in raatin li Dios. Xwulak li xhonalil naq taqawotz li chaab'il esil li Qaawa' Jesukristo re li loq'laj kutan a'in. Naqataw sa' xhu li San Mateo, oob' xka'k'aal raqal, jun ut toj sa' waqxaqlaju ch'ol. Li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukristo jo' tz'iib'anb'il xb'aan San Mateo. Loq'onb'ilaqat taxaq junelik at Qaawa' Jesus. Li jaljookil ru aatin chirixeb' li lajeeb' chi tuq'ix. Li taak'ulmanq sa' li xnimajwal wankilal li choxa chanchan li kik'ulman sa' jun li sumlaak. Lajeeb' chi tuq'ixq ke'xk'am xsaqenkeb' naq ke'elk chi xk'ulb'al li b'eelomej, oob' reheb' a'an maak'a'eb' xna'leb' ut oob' wankeb' xna'leb'. Eb' li maak'a'eb' xna'leb' ke'xk'am li xsaqenkeb' chi ink'a' ke'xk'am xya'al. A'ut eb' li wankeb' xna'leb' ke'xk'am xsaqenkeb' jo' ajwi' li xya'al sa'eb' li meet. Naq kib'ayk chaq li b'eelomej ke'chalk xwara, ke'ok chi xiqank chixjunileb' ut ke'kub'eek xwara. Tuqtu q'oqyink ki'ab'iik jun xyaab' kuxej, We' chaq li b'eelomej, elenqex chi xk'ulb'al. Toja' naq ke'wakliik chixjunileb' li tuq'ixq a'an ut ke'xk'uub' li xsaqenkeb'. Ut eb' li maak'a'eb' xna'leb' ke'xye reheb' li wankeb' xna'leb', K'ehomaq b'ayaq qe xcha'al leesaqenk, xb'aan naq xchupk re li qasaqenk. Ab'anan eb' li wankeb' xna'leb' ke'xye, Ink'a', mare anchal ink'a' taatz'aqloq qe, ma ta chik eere laa'ex tqataw. Jwal us texxik rik'ineb' laj k'ay ut toxeeloq' chaq eere. Naq yookeb' chi xik chi xloq'b'al, kol'elq li b'eelomej ut eb' li yo'oon wankeb' ke'ok rochb'een sa' li kab'l chi xninq'ehinkil li sumlaak. Ut kitz'ape'k li okeb'aal. Moqon ke'wulak eb' li tuq'ixq junch'ol chik, Qaawa', Qaawa', te li kab'l chiqu, chankeb'. A'ut naq kixsumeheb' ut kixye, Relik chi yaal ninye eere, ink'a' ninnaw eeru. Chexyo'leq b'i' laa'ex, xb'aan naq ink'a' nekenaw jo'q'e xkutankil chi moko li xhonalil xk'ulunik li K'ajolb'ej. Ex. Raatin li Qaawa'.